Kan Mercedes hamil mi. Iya. Kenapa dia hamil? Karena ada suaminya. Suaminya. Mercedes, siapa kasih hamil ko? Suamiku satu. Suamimu? Oh, kira. Kenapa ki? Kita bertanya, bilang siapa kasih hamil ko? Tidak ada kasih hamil, Pak. Kenapa ki tidak mau hamil? Tidak ada suamiku. Ada suamita? Jadi kalau ada mi hamil maki. Mau kasa? Tapi katanya takut ki hamil. Cedde. Apa yang kita takutkan dari kehamilan itu? Takut ka melahirkan. Pak, kenapa ya? Sakit gare. Tidak tahu kami deh. Coba mo jolo. Nanti ada suamiku, coba-coba gare hamil. Mau kita coba-coba ka jadi suamita? Tidak mau ka ji. Coba moi dulu. Ada nanti Mama Lipia sepupuku tu nah. Ya kan dicoba ji. Tidak mau ka ji, emang aja coba-coba, baju kali dicoba. Dicoba dulu. Carikan maki suami wasang. Kenapa mau kacarikan ki na ada aja? Ai de to kume. Ada nami. De to kume. Melo kina suruh mattampu na purega lakketta apa nua? Apa muna? Itu kan katanya janda satu e. Kalau itu yang di belakang, Wia. Sudah kita melahirkan juga? Belum. Belum pernah? Belum juga. Wih. Berapa tahun ki kemarin sama tsunami ta? Eh, tsunami, suami. Suami. 4 tahun. 4 tahun nggak pernah dianu-anu? Nggak pernah di itu? Pernah. Nggak pernah tinggal? Nggak pernah. Oh, saya sudah aja. Sudah aja, sudah ji. Saya 3 tahun, 2, 3 tahun itu terakhir sempat tinggal 4 bulan. Oh, begitu. Iya. Kira-kira kalau ada jodoh ta bersuami dengan seseorang, kita mau anak apa dulu? Laki-laki dulu pertama atau Mana-mana saja nakasih ke Allah. Terima semua. Ndak mau ki, bukan bencong. Ndak mau ki jadikan ka pemancing. Ai, is. Kan begini, biasa kalau ada orang mandul tuh, nambil anaknya orang jadi pemancing. Kan kita janda. Hah? Coba ambil suaminya orang dulu untuk pemancing. Jadi pelakor. Supaya ada suamita. Ndak mau ka jadi. Pancing dulu dengan suaminya orang. Ndak. Ndak mau ka kasih susah diriku. Dek. Masih banyak duda menunggu di belakang. Iya. Kalau ada cocok. Biar pasti cocok. Pas biar tuh banyak, kalau ada tim lama. Kalau saya cocok semua ka sama perempuan. Katama-tama mette, napoji kateme-teme. Napoji to katama-tama, napoji to kateme-teme. Napoji kateme-teme. Jadi, ini pemirsa, di belakang saya ada dua janda dengan nasib yang sama. Ini janda berapa tahun? 2 tahun. Baru mah honor. Janda honor. Saya sudah senior, guys. Senior. 18 tahun. Sudah anu mi ini. Sudah empat periode. Dosen mi, dosen mi. Udah jadi dosen. Tidak mau laku-laku. Oh, yang empat presiden. Masih dia pada jaja Lipia, janda memang nak. Anak dalamnya Lipia. Megi ke mana anak kaji? Mau ambil ke anak? Saga nomorna Lipia. 14, 15 tahun. Dia pada indo. Ah, kasihan sekali. Dia aku janda memang. Iya. Bahasanya aku tahu dari dulu. Jadi memang Enggak, aku carikan ke suami, bukan saya. Lambat ki ketemu. Kak, saya dulu ro. Putih loh kayak Cina. Namanya lah kenapa putih tuh? Katanya, ada tadi situ tante tanya, kata bilang, pada nas, pada Sandi Ceng. Pada tappana ni ya? Sandi Ceng. Lah, pada tappana kembar ki Sandi Ceng ro. Ada lalo kemarin bilang kak di mana jero di Barunas. Iya, no, naseng maderri makkelo lagu Malaysia, lagu Ogi. Wah. De to na umelo pamole kada tania iya. Engkalinga bawang meni. Maka Sandi Ceng. Pada memang aja ro. Sipungenna musalaika, lennye jaruni pappojimmu. Tapi masuk ji. Iya, sama terima kasih. Karena dia Mercedes. Itu jadi. Mercedes. Kak, mau ko nanti melahirkan toh? Rencanamu dibantu sama Dokter, bidan atau dukun? Dokter. Dokter di? Iya. Sanromo masempo-sempo. Biar mi je dokter. Ahli kalau dokter. Iya, aja lo kami. Cepat kalau dokter. Berapa kali mau kau melahirkan? Empat kali nanti. Empat kali? Iya. Normal semua? Iya. Alhamdulillah. Baik. Ada setan.